Duhdawtmi nu le pa, u le nau pawl, kan rak sun ṭha cio maw? Chin Info in nan kut kan lo kai. Tuini 2024 December ni 13 tlawngkai ni nga sim lam ahcun CNA ralkap kut tuar ih thi Tidim mino thu ah sualmawh buartu daan vek ih hremnak pe dingin PDF Zoland in an theihter. Guah khuapi ih bank paisa pawl SAC in an thiar suak nasa. Taungu ralkap vanzam hmun le Southern Command Headquarters Pukpimu in an kap. Ralkap pahnih thi in pakua hriam an ngah. KIO hruaitu pawl le China rampi biakawknak ruangah KIO kut hnuai ih ramri gate pawl an ong sal. Pakokku ih Pyusawhti camp an la ih paruk an that, pasarih nungdam in an kai. Guah khuapi kiang kah awknak ah SAC ralkap hriamhma ngah an tam, tuamhlawm laimi pawl an thi rero. Yangon ih mino harhdam hmuahhmuah ralkap ding ih kaih hi ralkap lak luh daan thawn a mil aw si, tiah Yangon General Admin in thu an suah. Indo khuapi laknak ih camp pahnih tangsun KIA in an nor vivo. Ralthuam thawi hrinhro awknak bansan dingah Taiwan in China ram a turhnawh ti thuthang pawl le sumthleng ret, sui man, ti alh thei man ti pawl kan run than ding. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak hram dingah ka lo sawm. CNA ralkap pawl kut tuar ih thi Tidim mino thu ah sualmawh buartu daan vek ih hremnak pe dingin PDF Zoland in an theihter. Chin ram Tidim khuapi ih Tang Langkhan Suan thinlung lam harsatnak nei cu CNF ralkap pawl in an rak kai ih kut an thlak ruangah a nunnak a liam thu le hi thihnak ih mawhphurtu pawl cu hremnak pe dingah PDF Zoland cun December ni 11 ni ah thu an suah a si. Tidim khuapi Sakor lam veng ih um Pa Vung Khan Zam ih fapa Tang Langkhan Suan thinlung lam harsatnak neimi cu Tonzang a fehnak zin ah December ni 9 ni ah khan CNA in rak kai in thusu hliahnak an nei ih CNA ralkap pawl ih kut thlaknak ruangah December ni 10 ni ah a thi tiah thei a si. Hi thu ah CNF CNA spokesperson Salai Htet Ni cu Zalen Media in an sut ih hi thu ahcun a hmun ih thil thlen dan cipciar ka thei lo, tiah a rak sawn. Tuvekin ralthuam nei lo mipi menmen a simi Tang Langkhan Suan ih tualthihnak thu ah dingthluk lairelnak um dingin le mawhphurhnak la ngam dingin CNA hruaitu pawl in sualmawh buartu cu daan vek ih hremnak pe dingah an nor a si. PDF Zoland in an thusuah ahcun neta vivo khalah tuvekin Chin miphun ciocio a san le vang um lo ih nunnak laksak awk hi bansan dingin ti khal an tel a si. Guah khuapi ih bank paisa pawl SAC in an thiar suak nasa. Guah khuapi ih SAC pawl AA an nor vivo ruangah SAC lam lungphang in timtuah awknak an nei ih a cozah economic bank ih paisa pawl an thiar suak rero tiah thei a si. AA ralkap in Guah khuapi an ra luh lonak peng hnih tluk hrawng vial a duh thlang ruangah tuizar ihsin Guah economic bank ih paisa pawl cu Khamaya 562 ah an sek rero. Bank ih paisa le sui pawl an nawl rero. Kiltu ti ṭhepṭhep in ralkap hmun lamah an thiar. Irrawaddy peng lam ih thiar ding an bang, tiah Guah tualsungmi pakhat cun a rel. Kan dung December ni 11 ah khan Guah khuapi ihsi peng khat dan Sipin khua le Chauhci khua pawl ah SAC ralkap le AA ralkap nasa zetin an kap aw. Rakhine Cun le Shui Nan Khaing Purang kiang ih an kah awknak khalah SAC vanzam in bom a rak thlak rero dah. SAC ralkap hriamhma ngah mi 100 hrawng cu Khamaya 562 ah thiar in Irrawaddy ramṭhen Ngataichawng khuapi lamah an kuat ih Guah khuapi khalah kilhimnak a thuah thip lai in raldonak ṭeng mawṭaw le thir phawtuam mawṭaw pawl thawn vuk le vek ah hro an suang in an vak ti a si. Guah khuapi sung ih mipi tam sawn cu Irrawaddy ramṭhen le Yangon ramṭhen lamah ral an tlan thluh ih mai inn le lo seherh tuk vial an tang. Kan thuthang ih kan rak phuan rero vek khan tuihrawng ni rei lo te sungah SAC ramri kilnak kem Nahkhahkhah 5 hmunpi hlei ah Tawngkoh Sakahkhah 5 Western Command Headquarter hmunpi ti pawl khal AA in a ni ni in an zip cuahco ih SAC lam cu an caurau zet thlang tiah thei a si. Taungu ralkap vanzam hmun le Southern Command Headquarters Pukpimu in an kap. Ralkap pahnih thi in pakua in hriam an ngah. Bago ramṭhen Taungu khuapi ih SAC ralkap vanzam hmunpi le Southern Command Headquarters hmunpi cu 107 millimeter ih tum pukpimu mukua in an kap ih SAC lam thi le hriamhmang ah an um hnuaihni, tiah Mountain Knights Civilian Defence Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. December ni 11 zan, zan nazi 11 ah khan Taungu khuapi ih Keitumani ralkap vanzam hmunpi cu 107 millimeter a tummi pukpimu mukua in an kap ih muthum cu hlawhtling zetin an va puak. Ralkap vanzam hmunpi officer len ah a puak ih ralkap pahnih cu a hmun ah thici in mi pakua in hriam an ngah. Hriam ngah lakah pahnih cu an besia zet ih bar inn pakhat le mawtaw pakhat khal a siat, tiah thei a si. Hi caan cekci thotho ah hin Taungu khuapi ih Southern Command Headquarters khal 107 millimeter pukpimu in an kap ih muhnih cu hlawhtling zetin an puak. Ziangzat cekci siatsuahmi a nei ti cu an thei fel hrih lo. Taungu ralkap vanzam hmunpi hi dothlengtu mipi ralkap pawl le sualmawh nei lo mipi tuahmawhtu tlunvan ral ih mikap ringringtu pakhat a si ruangah ralkap vanzam hmun pawl siatsuahnak mission pakhat ih an va donak a si. Cun Taungu khuapi ih Southern Command Headquarters khal hi Bago ramṭhen Karen ramkulh saklam kau le an kiangkap hmun pawl ih dothlengtu mipi ralkap le mipi menmen pawl hamkha zet ih that le tuahmawh rerotu SAC ralkap thupeknak hmunpi a si ruangah an bahnak san a si. Dothlengnak kekar a sawt theinak ding hrangah SAC ih Command Headquarters pawl le an kut hnuai ih battalion camp pawl thazaang cuai vivo dingah an bah peh vivo ding thu an rel tel. Hi Taungu khuapi vanzam hmun le Southern Command Headquarters kahnak ah hin Brave Warriors for Myanmar, BWM, MKCDF, ACPLF le Southern Tantawng Special Region pawl an ṭangkhawm tiah thei a si. KIO hruaitu pawl le China rampi biakawknak ruangah KIO kut hnuai ih ramri gate pawl an ong sal. Kachin Independence Organization, KIO hruaitu pawl le China acozah an biakawknak ruangah KIO kut hnuai ih um China Myanmar ramri tluan ih gate pawl cu China lam in an run ong sal zo tiah Laiza hrambun KIO thuthang hram in an than. KIO, KIA control mi China Myanmar ramri ih gate pawl tuizing ah an ong hai. KIO hotu pawl le China acozah Kunming ih an va biakawknak ih rahsuah a si bik. Kaphnih sumdawnnak lam lungkim tlangnak an tuahmi vekin ramri tluan ih gate cu khatlam khatlam in ong veve dingah an relrem a si, tiah an rel. December ni 8 ni ah khan KIO Chairman N Ban La le a haumi KIO palai pawl cu China ram ah va feh in tutiang hi relkhawmnak an nei rero lai ih Laiza an ra thleng kir hrih lo a si. Tu ih an on zomi ramri gate pawl cu Laiza, Luaije, Mainjane ti pawl an si ih KIO control ram sung ih China Myanmar ramri gate dang pawl khal an on vivo ding thu thei a si. Pakokku ih Pyusawhti camp an la ih paruk an that, pasarih nungdam in an kai. Magui ramṭhen Pakokku peng Yilali khua ih Pyusawhti camp cu hlawhtling zetin an va la thei ih ralkap paruk thi in pasarih nungdam in an kaih hlei ah meithal zun 18, ralthuam dangdang, sui le ngun, paisa, ralkap thuam thil ti pawl an lon ngah thu Earthquake People's Defence Force ih ṭuanvo neitu pakhat in a rel. Number 8 Operation Kawlam ih hohami dothlengtu ṭangrual pawl in December ni 11 zing nazi 6 ihsin Pakokku peng Yilali khua ih Pyusawhti camp cu an va sim ih nazi 1 le hrek sung hrawng an kah awk hnuah SAC lam paruk thi in nungdam in pasarih an kai thei. Kan mithmuh rori ih SAC lam thi cu paruk an si. Number 8 Operation Kawlam ih kaihhruainak in Pakokku tlawngta ralkap ṭangrual in kan va nuaimi a si. Mipi hriamkai PDF pawl tuvek ih kan ṭankhawm thiam cun dothlengnak hi kan ṭheh hmuah cing mai ding ka zum, tiah Earthquake People's Defence Force ih ṭuanvo neitu cun a rel. Ral bang aw ciauciau cu kanmah lam ih bang awk lonak tete ret ṭha hrih in kan ṭankhawm thiam cun hlawhtlinnak kan co vivo ding, tiah Number 815 nitlak saklam pil ih thuthang lutsuak kaitu cun a rel. Hi Pyusawhti camp an lakmi ihsin 60 mm pukpi fate pakhat, MA2 meithal zun khat, MA3 zun khat, MA2 carbine meithal zun 12, shotgun zun thum, 5.56 pistol tuahcop pakhat, magazine kawp 10, cerek a phunphun 2000 hrawng le ralkap thuamthil pawl an long ngah a si. Ralthuam pawl hlei ah meikhawl pakhat, tidai zuhnak khawl pakhat, suiṭhi pakhat, zunghruk pahnih, hnakhaih kop khat, fridge pakhat, mawtaw pakhat, sumfai ting 145, US dollar 102, Thai baht fang 70 ti pawl khal an ngah tel. Hi ṭum an va donak ah hin an kem le bunker pawl a sangsang tein an vun la vivo ih SAC vanzam in voili bom a rak thlak ruangah Number 8 Operation Kawlam ih tlawngta ralkap SRF Army Commander Yebo Daw Machu asilole Yebo Hein Min Khan le People's Liberation Army, PLA, Special Force ih Ngamiu kawngsitte sunloihnak hman rak dong zotu Yebo Ku Ṭhaih mual an liam ih mipi ralkap dang pathum in hriamhma an ngah tlunah mipi menmen pathum khal hriam an ngah tiah thei a si. Hi operation ah hin Chaungta le Yungtat Daw, SAF, People's Liberation Army, PLA, North West Special Region ih Special Force, Earthquake People's Defence Force, Pakokku District Local Battalion le Kamma Revolution Force ti pawl ṭangrual in an do khawm a si. Guah khuapi kiang kah awknak ah SAC ralkap hriamhma ngah an tam, tuamhlawm rero laimi pawl an thi. Rakhine ram Guah khuapi kiang kah awknak ah SAC ralkap hriamhma ngah an tam ih Irrawaddy ramṭhen Ngataichawng Taine siyung ah an thiar hai ih Khamaya 562 ih ralkap pawl an tuamhlawm rero lai ah an thi rero tiah Pateng a ṭhu ṭatphuai ih ṭuanvo neitu pakhat cun a than. December ni 11 ni ah Guah khuapi Khamaya 562 ih SAC ralkap hriam ngah pawl cu Ngataichawng Taine siyung ah ralkap mawtaw pahnih, ambulance pahnih, ralkap mawtawte pakhat le private mawtaw pakhat in an nawl rero ih sizung kiangkap ah SAC ralkap pawl an hnok luih lo tiah thei a si. Hriamhma ngah paziat an run thiar ti cu ka thei fiang lo. Guah khuapi ih Khamaya 562 ihsin an run thiar an ti. Mizan sun ah an tuamhlawm laimi pahnih cu an thi tiah ka thei. Pateng lam ihsi khal in an run thiar rero tiah Pateng Tarin a ṭhu ṭatphuai ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Rakhine ram Guah khuapi kah awknak hi thla hnih deuhthaw an awh thlang ih SAC ralkap thi hlo an tam hlei ah hriamhrei thlak ih surrender aw khal ziangmawzat an um. SAC ralkap thazaang silhkhah ding ih an run thlahmi pawl khal AA in ni thum sungah an rak thianfai thluh thei ih ralkap thi 120, ralkaihmi le hriamhrei ṭhahnem tham zet an long thei tiah thei a si. Yangon ih mino harhdam hmuahhmuah ralkap ding ih kaih hi ralkap lakluhnak daan thawn a mil aw si tiah Yangon General Admin in thu an suah. Yangon ramṭhen ah mino harhdam kum 18 ihsin 35 karlak zaten khuihmun ziangtik cu khalah a ṭul daan ih zirin ralkap ding ih lakluh theih an si ih tuvek ih ralkap ding an kaih reromi hi rammi ralkap lakluhnak daan thawi milin hma an lak reromi a si tiah Yangon General Admin hoha zung cun vengtin le khuate lam lal pawl hnenah zung pom rori in theihternak an nei tiah thei a si. December thla thar ah khan Yangon General Admin hoha zung in vengtin le khuatin admin pawl hnenah a run riatnak ralkap lakluh ding thu an theihter zo ih mino harhdam kum 18 ihsin kum 35 karlak mipa pohpoh cu rampi humhimnak hna lo theih loin an ṭuan pei. Ralkap ding lakluh tikah mah le veng khua cio ah a haha in kawh khal a theih. A ṭul ahcun pawl sawm in mino harhdam pohpoh nan khorhsuak thluh thei. Cuti tuah cu ralkap lakluhnak daan thawi mil aw a si tiah an rak theihter. Hrekkhat veng ahcun an khiahzat milai an hmu thei lo. Cucu pengpi admin council ih ralbawi pawl in lamzin vak mino pohpoh kai dingin an fial ih venglal hrekkhat cun cuti rumro ngai cu an nuam deuh lo. Diktak ih rel cun kan ngam lo rori a si ko. Curuangah lamzin ih rak cek le kaih hi daan kalh a si lo. Veng sung khalah, an innsang khalah, lamzin khalah kaih theih thluh a si. Kum 18 ihsin 35 karlak mipa harhdam an si hnuhnu nan kai thei. Ralkap lakluhnak daan thawn a mil aw a si tiah ramṭhen ukhruai zung ihsin in run theihter a si bik tiah Mayangon peng ukhruainak sungtel pakhat cun a rel. ralkap lakluh caan lai ih rak hrial dingin mi an bawm ahcun anmah in hremnak an tong ding tiah an hro ih nawhthuh khal la lo dingah thu an pe. Vengkhat ihsin mino pahnih ihsin pali tiang an hawl hmu ding a si tiah thupek an suah thu khal an rel tel. Tuiṭum a run riatnak hrang vial lawng si loin neta ralkap training run hrang ding khalah mino rak hawl cia dingin thu an pe tel tiah thei a si. Indo khuapi laknak ih camp pahnih tangsun KIA in an nor vivo. Sagaing ramṭhen Indo khuapi SAC camp tangsun pahnih cu KIA le an ho pawl in hehheng thlakin an nor rero lai ih SAC lam in tlun vanral in an bawm nasa tiah mipi ralkap thuthang hram ihsin thei a si. Indo khuapi SAC ralkap camp pawl lakah tui a tang laimi Japan hlainggu kung Phaya kung camp cu December ni 11 ni simlam ihsin KIA le an ho pawl in la dingin an nam ih SAC vanzam in bom an thlak rero tlunah SAC ke ralkap pawl khal in mipi in an ur rero tiah thei a si. Tu hi kah awknak a sosang nasa December ni 11 simlam ihsi khan Japan hlainggu kung le Phaya kung camp, himi camp pahnih vial an tangthlang. Hi camp pahnih hi tlangmual par ih a pehpeh ih um an si veve ih va luhhnawh hi a ol ai lo zet. Anih lam cun suk kah in in run kap thei ih bom le olten in thlak rero thei tlunah jet fighter in a ra bawm ringring. Khuapi sung khal vanzam ih an kah hlei ah an camp ihsin mei alh bom thawn an kap ringring ih inn tam zet cu an kang ziam zo, tiah ralhmai thuthang hram cun an rel. Indo khuapi hi August ni 16 ihsin ni 24 tiang KIA le an ṭanpi pawl in an rak kap ih Indo pengpi palik camp, General Admin zung, Naba zin sawm le Naba phungki tlawng camp ti pawl an rak la thei. Cuih hmun ihsi dam ih tlansuak SAC ralkap pawl cun Japan hlainggu ih Division 77 an va fin ih ralhruang nasa te tuah in ṭan an khawh a si. September thla sung cu kah awknak an cawl ih November ni 1 ni ihsin Indo khuapi lak operation an thok sal tiah thei a si. Ramleng thuthang kan run than peh ding. Ralthuam thawi hro awknak bansan dingah Taiwan in China a turhhnawh. Taiwan tikulh kiang ih an tipi ram sungah China raldo lawngpi pawl an run thlah reromi cu Taiwan ramleng tlangbawi zung in an dem thu le ralthuam thawi hrin hro awk cu bansan cih dingah China ram an turhhnawh tiah thei a si. Japan, Philippines le Taiwan tipi ram ri rawt hrawngah China raldo lawngpi nitin hmuh ding an um ringring ih China hin ralthu ah mi a hnawt met rero a si tiah December ni 1 ni ah khan Taiwan ramleng lam tlangbawi zung cun an phuang. China hin tunai ni rei lo te ihsin hi hmun pawl ah raldo lawng 90 ṭha a run thlah ih December ni 11 zingah tla cun China raldo vanzam 53 khal an ra lar aw tiah kilhimnak lam ṭuanvo neitu ih thu a thlen thu an tarlang. 1996 Taiwan tipi rek buainak thlen hnuah tuiṭum hi China tiralkap an cangvaih nat bik ṭum a si. Hmunram remdaihnak le ralmuannak an hringhro ih hivek ih a tuanghmul titho phun cangvaihnak hi bansan cih uh, tiah Taiwan in China cu a nor. Taiwan President Lai Ching-te in tubai ih Pacific tluan a tlawnnak ah Hawaii le Guam ih a pial phah le American Congress tlangbawi hrekkhat thawi phone ih an biak awknak cu China in a duh lo zet. Cun China hin Taiwan tikulh kiangah hin ralkap zirhmuhnak tiang a ra tuah duh men thei tiah zum a si. China ih cangvaih dan hin Asia Pacific ram pawl a sawhhngawng ban thluh tikah tualsung remdaihnak le ralmuannak kilhim dingah Taiwan ram dinpi cio dingin democracy ram pawl a ngen hai thu Taiwan ram lenglam tlangbawi cun a rel. Sumthleng ret, sui man le ti alh thei man pawl in kan run peh ding. Sumthleng ret, US dollar 4350, 4450, Euro 4590, 4710, Singapore dollar 3300, 3360, Thai baht fang 129.03, 132 le pia 45, Japan yen fang 27 le pia 71, fang 29 le pia 47, Malaysia ringgit 985, 1010, China yuan 601, 617, India rupees fang 51 le pia 47, 52 le pia 83. Tuihsun leitlun sui man ounce khat ah US dollar in 2687. Rangoon tialhthei man ret pawl, Octane 92 liter khat ah 3040, Octane 95 3150, Premium Diesel 3210, Diesel menmen 2590. Kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Nan zaten sun ṭha mang ṭha uh law.